Saya cerita yang lain aja dulu ya. Ini ceritanya juga berkenaan dulu, Bu. Oh ya, nama saya Nini. Gampang, bandi wonge gede sakmene tapi tetep Nini. Iya. Meni. Melengok. Spirulina ini, saya cerita spirulina karena saya ngalami sendiri. Sebelum saya cerita yang lain. Biasanya saya kalau batuk itu saya minum obat apa namanya ya Woods apa terus makan kencur sembuh. Yang terakhir ini batuknya itu bandel banget, dablek. Minum obat nggak sembuh, ke dokter nggak sembuh, makan kencur sampai banyak juga nggak sembuh. Malah ini apa namanya riaknya itu loh sampai keras itu loh, atos terus kecoklatan itu loh. Gimana itu? Guys, malam saya minum spirulina 2. Malam mau tidur 2. Pagi minum 2. Siangnya sudah enggak sakit. Malamnya lagi saya minum 2 lagi. Jadi habis berapa Ibu? 6. Sembuh. Yoga serak. Ya, selainnya udah enggak keluar, sembuh. Dan saya sudah bisa bicara lancar kayak gini. Dia sembuh. Itu spirulina. Lagi. Kalau capek, kalau kita apa pegel-pegel gitu ya, itu malam sebelum tidur minum aja spirulina 2. Pasti besoknya enteng. Baru-baru ini tanggal 26 Januari yang lalu di sekolah saya itu mengadakan pensi dan basar. Tanggal 26-nya itu saya pulang dari sekolah itu setengah 8 malam, bayangin. Mulai pagi ngedur sampai malam. Cuapek wis. Rasane loyo wis. Tapi sampai rumah malam habis mandi mau tidur saya minum aja 2. Paginya minum aja 2. Kemudian besoknya Sabtu hari H wis fresh mulai pagi sampai sore bersama Bu Deno saya. Gitu. Saya ini bertahun-tahun kalau ada pensi tugasnya mesti bagian keamanan. Nggak tahu mungkin tapangnya serem atau gimana. Pokoknya mesti bagian keamanan aja. Terus gitu. Keamanan ini maksudnya apa? Maksudnya ada waktu untuk anak-anak menyaksikan pensi. Nah supaya mereka nggak keluar-keluar cari basar terus nanti nggak ada yang nonton, maka harus ada yang jaga. Nah saya satpamnya. Jadi langsung dong asin. Nah itu sebetulnya nggak terlalu saya lemah lembut. Ya itu berdiri terus. Nanti kalau pas jam ngasuh mereka kan ke basar, ke permainan. Nah saya ganti, saya juga tugas selain jadi satpam, saya juga tugas di stand pamerannya hasil karya anak-anak. Berdiri lagi, wes di sana ngoceh-ngoceh cerita-cerita begini. Kalau itu saya juga ke stand pameran juga Raletsia ini Black Wallet. Di sana berdiri juga ngoceh-ngoceh lagi. Nanti habis pensi ya tetap berdiri nyatpam lagi. Demikian sampai sore. Tapi saya nggak merasa badan saya yang terus loyo terus apa enggak. Ya kaki aja yang rodok kesel gitu. Tapi ya itu manusiawi kan Bapak Ibu ya. Tapi itu semua berkat spirulina. Kenapa? Karena spirulina itu high protein. Ini spirulinanya milik Raletsia ini beda dengan spirulina yang lain. Saya udah pernah kok makan spirulina yang bukan milik Raletsia. Dulu kakak ipar saya jual spirulina dari RRT sana. Bentuknya tablet-tablet. Ya memang bagus spirulina, tapi yang ini jos gandos temenan. Terus gak tahu pokoknya iya, jos gandos. Pokoknya capek apa makan aja spirulina. Malam paginya udah fresh wis. Padahal saya ini ya ngajar ya begini ngomong gini. Padahal saya sudah sweet. Bukan sweet 17, sweet tak. Tapi masih semangat gitu. Nah ini sekarang sudah